Belakang hambai sini joto Tiprasa lukurong no jeng tangnai koyak mas sekang no haja jeng nugui phaimani sini Kolanpur khas Kolanpur ni sini manai Sanjana bo cancer rok manjagai bo tabuk Tata hospital logo bo treatment khai phaijaka hingkai rangrok krini bagai bonogo kefili ma tongjak tabuk hingkai jeng sini Thinang ni Chati teaching institute ningai jeng je mantui bono kisa subasu rohor katini sini tini o ampra amsaini sini yot dok bibini bagai rang collection khai tonglayo bongni yaktui jeng je mantui subasu rohoka hingkai ang omono tini koina musungo tam hinai sini joto jeng thancha khaiei jeng palbaksa khaiei bono jotona amte haikeno sobanangthun tei sini tipra hasteo gobangma institute tongo borok bo jeng chubama haikeno je mantui amount musu khin krai je mantui bono chubasu rohlai khai belake kahamangnai abani koimung tongnai abara puila nok subo na agir abara obai ke chuba jeng to chin mo institute time no bisi balaya khuba hingkai jeng mono puila manai Sanjana no mono puila jeng chubo ani sinimo hingkai ang o institute ni president ani logi tongo sini institute ni secretary